e pei ona matou faatasi atu ai foi ma sui o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o le Afioga ia Lio Kevin Nunufolau, ia faapea foi Seumanutafa Lima Vaepule. Faatalofa atu i lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, malo lava le soifua manuia, Maui, lea foi ua avea ma fofoga o le tatou polokalame i lenei foi taeao ma le maimoa ma le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, ae oo atu foi se matou aao faatalofa i le maimoa ma le faafofoga a le tatou atunuu, ia o lo o faapea ona maimoa mai ma faafofoga mai i le tautua ma le auaunaga lenei, ia, a le tatou alaleo, ia aemaise foi o le alaata, le tatou alaleo i le 2AP, faapea foi i le 2AP le A-mo ma le F-mo, ia aemaise foi o le tatou alaata o lo o faapea ona maimoa mai ai, ia ma auaunaga lava faaonaponei i luga foi o le itulau a le Ofisa Faasalalau nei, ia ma auaunaga lava ua mafai ona maimoa ia ma silasila mai ai le tatou atunuu. Po o fea lava la o auaunaga nei o e maua mai ai ia le polokalame i lenei taeao, ia fiafia lava foi e avatu le au faatalofa e avea ai ma fofoga taumoli o le Afioga foi i le Komesina, ia le Afioga i le Faasisina po o le Susuga foi i le Tupu Natanoese ia Toleafoa Tuiafelolo John Stanley, ia ma le Pulega ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia i lenei foi vaega o polokalame faagasolo. Talofa lava, ia malo le soifua manuia. Faafetai mo lou taimi, Maui, ua faaavanoa mo le ma savalivali mai. Faafetai, malo saunoa Seumanutafa. Ia, ae ou te manatu, ia, ona o le tatou taimi, o le a tatou agai loa i le tatou polokalame. O le autū o le tatou faatalanoaga, ia o lea ua tatou i ai i le masina e faamanatuina ai le aso faapitoa mo tagata palota uma i le lalolagi, le National Voters Day. Ia, saunoa ia Lio ma Seumanutafa, po o afea e faatino ai, pe tofia i latou ua maea ona resitala e auai i lenei polokalame. Faafetai Maui i lenei taeao. Ia, ou te manatu o lea ua maea ona faatalofa atu ia le Afioga foi ia Seumanutafa i le tatou Pulega, ia aemaise foi le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia, ae o le fesili pei ona tuuina mai, ia, o le mea muamua e faailoa le autu. Ia, mo le nofo silafia foi le mamalu o si o tatou atunuu, ia le taua o oe i le ofisa. Ia le gata i lea o lau filifiliga e faatino. Pei o le manatu autu po o le sini autu po o le theme faapapalagi, o oe ma lau palota. O lona uiga, o oe e taua, o a'u e taua. Le faiga filifiliga a Samoa i le tausaga fou. Ae o le tulaga, ma lau palota. O lona uiga, o le nofoaga ia ma i latou foi mai itumalo o le a faapena ona auai i le fuafuaga lea. O le aso 23 o Aperila, o lona uiga e toe lua vaiaso ona faatino lea o le polokalame lea. O le nofoaga muamua o i le taulaga, le maota o Tina ma Tamaitai. O itumalo la nei, o Vaimauga 1, Vaimauga 4, Faleata 1, Faleata 4, Anoamaa 1 ia ma Anoamaa 2. O le aofaiga o tagata ia ua mautinoa ma faamaonia i le polokalame muamua lea e 151 mau mo le nofo silafia foi i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia o tagata foi o matou e toalua o sui o nuu ma le sui tamaitai. Sui tamaitai. Ia ma sui e toalua o le teine ma le tama, toalua. O lona uiga, e le o i ai se pa puipui foi nale e mafai ona aua te sau oe lea, aua te sau nofo oe lea. O lea ua matou faaaogaina ia le tulaga foi lele o le talavou ia ma le tama talavou, teine talavou ma le tama talavou. Ia faapea foi le pulenuu ma le sui tamaitai. Na le. Agai mai lea i le aso 25, e faatino la i le EFKS Hall i Fasitootai. E taofia ai Sagaga 1, agai i le Sagaga 4, Aana Alofi 1 agai i le Aana Alofi 4, Aiga i le Tai, Samatau ma Falelatai, Lefaga ma Faleaseela. Ia e 85 i latou ua faamaonia ia po o resitala atu mo le faamoemoe o itumalo lea. Faatasi ai lea ma le aso 28 o Aperila, ia e faatino le tatou polokalame i le EFKS Hall i Salani. E toa-100 la i latou ua mafai ona resitala i le polokalame lea. E aofia ai Safata 1 agai i le 2, Siumu, Falealili 1 agai i le 2, Lotofaga, Lepa, Aleipata Itupa i Luga, Aleipata Itupa i Lalo, ia ma le Vaa o Fonoti. O le faamoemoe lena mo Upolu lava ia. O lona uiga, e tolu nofoaga e faatino ai le faamoemoe lea o le faatauaina o tagata palota. Ia, ma le tulaga foi lea ina ia malamalama le tagata palota i le aso o le palota. A o mo Savaii, ia o le aso 30 o Aperila le fuafua e faatino ai ia le faamoemoe i le maota EFKS Hall i Gautavai. E le o Gataivai, a o Gautavai. Gautavai. Tusa la e 117 le aofaiga o i latou ua faapena ona faamoemoe e auai i le faamoemoe lea. Faatasi ai ma le aso muamua o Me, ia, Faasaleleaga 1 agai tauaga i le 5, ia, Gagaemauga 1 agai i le 2, Gagaifomauga 1, 2, 3, e faatino la i le hall a le EFKS Hall i Sapapalii. Na o le 52 la ia le aofaiga o i latou ua faamaonia ua resitala mai mo le faamoemoe lea i Sapapalii. Ae i ai lo matou talitonuga ma le matou faamoemoe, e oo atu i le aso lea e faatino ai faamoemoe nei, ua toatele e resitala atu ai matou polokalame lea o le faatauina o le tagata palota po o oe ma lau palota. Ia o se tali atu lea ma le agaga faaaloalo i lenei taeao. Malo faafetai Lio. Ae faafefea la pe a faapea e te le te le i resitala a o lea e te fia auai i le polokalame? Mafai ona e saunoa i le vaega lea. Faafetai mo le faafesili. E pei o le uiga tonu lava lena o le faamoemoe lea e tau agai i tua le ofisa. E le gata o le tagata resitala ma le tagata e le i resitala. E le i resitala. Ona o vaega uma na e mafai ona ofi i totonu o le polokalame lea, e faamalamalama le gata ina ia malamalama le tagata palota, a ia iloa foi e latou le mea e tatau ona fai. Mo le taimi foi lenei, ia, e le natia lava, lea e fai tatou faasalalauga o polokalame, o le avatu i luga o le Facebook, ia, ae e le i iloga lava ona o ifo le mamalu o si o tatou atunuu. Atonu foi, o le avanoa lena, ia e faatino ai foi ma se resitala i ina i le taimi lea e faamoemoe e faatino ai le galuega lea le polokalame lea, ia e resitala ai foi ma le tagata lea e le i resitala. Manaia, malo. Manatu po o le vaega lea e tau agai i le faafesili a Maui foi lele resitala i le polokalame lea a le NVD. Ia masalo o le tulaga lena, lea ua faamanino atu lava ia tulaga o numera ia o tagata ua mafai ona resitala. A, ia ae tilotilo lava i le polokalame, e o atu i le taeao, resitala. A, foi lele, a o le tapena le polokalame i aso ia ua tofa lea na lau nei e Lio, ia po o Matua i Tonga. Ia lona uiga, e ese mai la i latou lava ia o resitala lea ua mautinoa, ia o i latou ona o le avanoa, faaaoga pea le upu lea Maui, le avanoa o le mea sili ona taua, e faafofoga ma faalogologo ai i folasaga ia o le a fai e le ofisa, a, aemaise lava i le vaega lea a Patea ia, ma, ma Lio ma le latou vaega, o i latou ia e tapenaina le polokalame lenei, ina ia maua le avanoa e malamalama ai. A, e le gata o le avanoa, a o le malamalama. Ia malamalama ai le tagata o ia o le tagata palota, o ia e faia le palota, o ia e faia le filifiliga, aua o le autu lena lea e autu i ai le, le polokalame mo lenei lava tausaga. A, o oe ma lau palota, o lona uiga, e taua oe, a, le tama, le teine talavou ua 21 tausaga, ia, le talavou foi lea, le i le va o le 21, a, 30 agai i le 45, a, tatou tagata matutua, o tatou e faia le palota, pei o le tau fesoasoani atu lea i le vaega lea sa folasia nei. Malo faafetai saunoa. O le autu o le tatou aso faapitoa lea mo tagata palota, o oe ma lau palota, pei ona e saunoa ai, saunoa ai foi Lio, e taua oe, taua lau palota. Faafefea la na taua pe afai e oo atu i le aso o le palota e le i resitala? A, pei o le tulaga lena. O a polokalame ua faataatia o le a faia i aso ia e potopoto ai i lea maota ma lea maota e pei ona tolaulau mai? Faafetai Maui mo le faafesili. O le tulaga ia e pei ona matau mafai momoli atu ina ia malamalama le mamalu o si o tatou atunuu i le matafaioi foi a latou i le taimi e faatino ai ia le faiga palota, ia malamalama foi i tulaga o Tulafono ia e limataitaiina ai ia le Ofisa o Faiga Palota, ia aemaise lava le taimi o le palota. Pei o le agaga lava ia lea e tau momoli atu e le Ofisa, ia i le tulaga foi lea, tafakaiga la lea e tuaiga o mea e lesitala, ae mataulia foi, e i ai foi le Tulafono e faasala ai, e 2000, ia ituaiga mea lea o lou tuai atu i le fale palota, a la e i ai foi le Tulafono e faasala ai oe, $100 pe a faapea e te le palota i le aso o le palota. O mataupu lena, ina ia nofo malamalama i o tatou, ma faataua i o tatou tagata, aua e i ai lava le taimi, e i ai le isi tagata, e le taua ia ia na, ae o le matou, pei ona matou momoli lava i le tele o aso mai lava le taimi na amata ai foi polokalame na ma auai ma le uso ia Seo, ma te ave lava le tuualalo lea, e le o le naunauga na a le Afioga i le Komesina ma le Pulega ma le Ofisa, e faasala oe. Ae ona o le tulaga e i ai Tulafono e limataitaiina ai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia o le manumanuga lena. Ia ae o lea lava matou te tuui lava, tuitui atu, tuitui atu, leaga fai mai upu o le Tusi Paia, a e toaga e tuitui i le Alii, e tatala mai. E faapena foi la se lagona o le, ae toaga la e tuitui atu le ofisa, ia le faasala oe. Ia pei o le agaga lena, e tele lava se mataupu ia po o se mea o lo o taumafai le ofisa e momoli atu ina ia malamalama o tatou tagata, aemaise lava le tagata palota. Tele o le tele o polokalame o le faamoemoe o le tausaga lenei, tele lava o aoaoga mo folasaga ia, aua o le tausaga na tea nei, ia lea sa fai foi le tauvaga foi lele, le tauvaga pese, o tauvaga lauga, sa fai foi i le e faamanatu ai foi ia le aso lava lenei i le tausaga na tea nei. Ia, ae sa faaautu la ia tauvaga pese ma tauvaga lauga lena, o lau palota o lou leo. Peitai lea ua oo mai i le tausaga lenei, lea ua faaautu o oe ma lau palota, ae ua tele lava la ia aoaoga, aisea? Ia malamalama. Toe foi le upu lea sa mate faaaoga pea, e le gata o le faaaoga o le avanoa lea, a o le faaaoga o le avanoa ia malamalama ai le tagata palota, ia i lana aia e na te faia ai le filifiliga. Ae le mafai ona e oo i te palota pe a e le resitala i le galuega lea e faatino, aua o le galuega lena ia lea e alu a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ae o isi ia vaisua o aga galuega lea e i ai le faamanatuina o le aso lenei e faatau ai le tagata palota. Ia lea foi e i ai le faamanatu lea pei ona i ai. O le tele lava la o polokalame mo lenei tausaga, ia o aoaoga. Ua leai ni tauvaga pese, ni tauvaga solo pei ona i ai i le la tausaga. Ia o lea foi ua sui le tilotilo a ia a le susuga i le Komisina Lagolago ia ma le vaega lea a Lio ma le latou vaega i se tapenaga o polokalame faatino mo lenei tausaga. Ia tele la ia aoaoga ina ia malamalama lo tatou atunuu. Ia lava le silafia. Sao lelei ia. Aua o le, e le na ma le laina, o tatou i ai pea le mataupu lea. E toatele ia o tagata o le tatou atunuu e tomumu pe a faaletonu taitai. Sao lelei ia. Taitai o latou itumalo, taitai o le tatou Malo. Ae o le fesili, o ai na filifilia? Ioe, sao lelei. Pei o le autu lena, e taua ia o lautou polokalame lea o le a fai i le aso lea o le National Voters Day. E agai atu ai le mamalu o le tatou atunuu ina ia faamalamalama le mea e ala ai ona taua lana palota. Ioe, sao lelei. Ia aua o aso la e tau tatou o le ekisi. Ia, ioe. Ia o le taimi nei, e le o toe le ekisi, o le mea o le togi. Ngā, o le togi, o le faasao. Ia, pei o aso la pei ta te faalogo foi lele pei e fai ua fai ma agaga foi ia le tatou atunuu mai. E le maumau ua i ai sau ekisi. Ia le tatou atunuu, o le tulaga lena o lo o taumafai le Komesina ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e tau faamalamalama i lo tatou atunuu le mafuaaga e ala ai ona taua lou sao, taua lou leo, taua lau palota, o lau palota e filifili ai o tatou taitai e taitaia lo tatou atunuu i le lumanai. Ia, ae ou te talitonu, ia, seivagana ai se isi vaega o e fia saunoa ai Seumanutafa ae le i vavae foe o le tatou talitonu, o le a vavae foe. Ia, se i tuuina atu a tatou faaaliga faapisinisi nei. A maea, tatou toe foi mai, tatou agai loa i le resitala. Faafetai. Mali, Teki. Ia? Se vai po ki. Ai longa o ki ia. Ai mute. Oi. Test la ia. Le fango test test ngā le la so le. Le la wa se ma. Testing. Cheryl. Test test. O e iloa ia mea ia nga pu'e sa ia. Test. Le ai. Wala kila le apo mai lua mai ko lau kalangoa aku. Ioe. A wala ki wala kauku. Ai nga okay ala i. O ia okay. Ia wala ki wala leo kele. Ka ka fu ele o kele kau le kui se mai. O le. Wale lua mai. Alo lava. Alo lava. Tele ngā polokalame o le i tausaga. Mo awareness, mo O le mea le mo ke kau kilokilo ngai. O se kuʻuga vaa. E. E alu le mea lea. Ae leaga la e fai se pau la le mea o le sue loa sponsor o lelei lava, ae fai le Matagaluega. Ioe. Ko se motivate ai foi le ae fai la mo le annual e alu ai tausaga uma. Maua se tupe le matou ofisa ia. Ea, tuutuu mai pe tuutuu i o. Sa lelei, whakaongolo mai. Ai le. Ah, sau sau tele totonu. Sau totonu Cheryl, nga ua tau. Alu pea. Teki. O mai pea ma lua see vai totonu ua iloa. Aoga foi chaka ma mautū mai matou mea. O koe oo mai nei ma ka tau ke alu. Mautū uma matou mea i chaka.